Salut alleguer, ech sinn den Néckel, ech kréien dëst Joer meng 40 Joer. Ech sinn Assistant social, ech hunn eng Zäitche bei der Drogenhëllef geschafft, heescht mat Drogenofhängegen op der Strooss Streetwork gemaach an dono sinn ech an d'Péitrusshaus gaang. Jo, meng Hobbyen, obviously Autoen, dru schaffen. Ech hu ganz laang Basket gespillt, fir knapp 25 Joer. Ech si ganz gär dobaussen an der Natur, wanderen, vill gereest. Mäi Papp war Liwwerer an der Zäit, heescht hien ass moies an d'Garagen am Land Stécker siche gaangen, ass se mëttes ausliwwe gaangen bei aner Garagen, wou ech dann an de Vakanze konnt heiansdo matfueren. An do ass dann dat esou e bëssen hänke bliwwen, dat Bensinn am Blutt. Jo. Leit kennegeléiert, déi vill mat Motorsport ze dinn hunn. An dunn, jo, iwwer ee gudde Kolleeg, dee Rallye fiert, Rallye kucke gaang, och Rallyen an d'Ausland kucke gaang, international. An jo, esou huet dat sech du weiderentwéckelt. Maja, Peugeot huet domat ze dinn, dat mäin éischten Auto e Peugeot war. Dat war en 106 XS. War e super Auto, war näischt mat Elektronik do, dat heescht du hues nach richteg geléiert Auto fueren domat. Peugeot war iergendwéi schonn an der Famill dran. Meng Bom, déi hat en Haus a Frankräich, wou mer an de Vakanzen oft hi waren. An a Frankräich ass Peugeot Marque nationale, dat heescht dat war iergendwéi ëmmer present. An dunn denken ech duerch deen éischten Auto an déi Rallyeserfarungen, déi ech gemaach hunn, ass dat dunn iergendwéi alles zesummekomm. An dunn, jo, iergendwann hunn ech dunn eng Kéier de Mutt zesummegeholl an 106 Rallye am Schwaarzen war iergendwéi e bëssen ëmmer en Dram an dunn iergendwann eng Kéier hunn ech dat dunn einfach ganz spontan gemaach. 2005, deen ass nach net ganz laang hei, deen ass d'lescht Joer am Januar hunn ech dee kritt. Ech war laang an engem 205 GTI drun, deen Auto stung laang zu Hamburg, dat war awer an der Corona-Zäit, wou ech et net fäerdeg kritt hunn do robber ze fueren, well d'Hoteller zou waren an ech wollt net den Aller-Retour an engem Dag man. Dat hunn ech dunn si gelooss an du sinn ech zeréckkomm an du stung hei zu Sandweiler am 205 Rallye scho méi laang mat 8.000 Kilometer an du sinn ech einfach no enger Schicht eng Kéier moies hunn ech decidéiert einfach eng Kéier do ran ze goen an du sot de Mann mer awer en hätt e verkaf eng Woch virdrun och un e Lëtzebuerger anscheinend. Ech hat och e gutt Gefill mam Händler, deen huet sech auskannt mat Peugeot an du wéi den Zoufall esou wollt huet Den Mann mer gesot, dat heen viru 7 Joer deen doten eben an Italien kaf huet. An dunn zwou Méint drop huet en sech gemellt an sot en, hei ech hunn den Auto elo hei an sou, kënns laanscht. An ech sinn den Auto kucke gaang an et war Jackpot. Den Auto hat original 57.000 Kilometer. Een Auto an deem Zoustand mengen ech fënns de net méi. An du hunn ech missen zouschloen. Voilà, du war et geschitt fir den 205 Rallye a kee GTI. Modern Autoen ass vill spiert een net méi esou richteg wat geschitt op der Strooss, wat s du mat mëss, wéi den Auto bougéiert, wéi dat sech ufillt. An al Autoen ass einfach, jo, du riechs et, du spiers et, du fills et, dat ass einfach dat Fuergefill wat een huet. Erliefnisser hunn ech mam 106 eng Rei. Well ech e scho laang hunn, ech hunn e säit 2010, dat heescht do ass bëssen eppes zesummekomm. Ech war 2021, sinn 30 Joer vum Peugeot 106 gefeiert ginn zu Sochaux, dat heescht bei Peugeot selwer. An do war ech ebe mam 106 dohin. Jo, an dat war eng super Erfarung, well s de ebe Leit begéint hues, déi déi selwecht Passioun deelen. An just awer ee Schwaarzen nach, dat heescht mir waren déi zwee eenzeg Schwaarz, déi do waren. Wat scho cool war ze gesinn, dat der net esou vill lafen op der Strooss. Eng kleng Iddi ass, GTI am Griff wier schonn wier schonn eppes Flottes. Dat wier da bësse méi déi confortabel Versioun. Mee bon, sinn och net bëlleg am Moment an fënnt een der net vill am gudden Zoustand. Dat wier na bësse sou eng Iddi, weess ech awer net, ob ech wierklech eng Kéier souwäit ginn. Sinn am Fong elo ganz zefridde sou wéi et ass an bon, wie weess, mol kucken wat nach kënnt, mee geplangt ass am Moment näischt.